Ji bo me Zarok TV. Gelo şima efsaneyê Newrozê zanê? Baş o. Ehmedê Xanî kam o? Yan zî serê serre seba ma yeno çi mana? Hadê, de ma pîya bivînî. O kam o, o çi yo? Demêke nizdîyê de Zarok TV de yo.